Aijjar video de asé fottí uggwá Rohingyalla buli beci important óibo, interesting no, important, beci zoruri hoile beci zoruri óibo. Kiyólla hoite saile añí hodún de asé document faiyí, añára Rohingyar tairensa card hoiyóre leikké ekkubare lal card. Tattón cíyara cíyaci tair foijjontin, endilla tattón kura konnaise foijjontin, tattón kura nessengar foijjontin document in faiyí. Ar de asé document hoçé faiyí ar keéngori faiyí de yíanor babote hoiyúm. Toi añára tóile let get start our video. Añí ekká de dháttu map didi dekónne, Bormar map. Bormar map hínan de asé añí Facebook or mazé di, memana emre buginan. Toi donor fore yíanor mazé de asé uggwá Rohingyar fuaye aire ingomottún mani ki di aiccé, comment gorí aiccé, comment gorí aiccé de yíanor mazé, e Bormar adde Arkanor Rakhain zibin niki Mok asé ítara de asé, eçé Rohingya frene nái. Comment gorí aiccé de añárar musolmanor fua Rengumottún zibá niki Mandalay adde Rengumottún duwá fuaye comment gorí aiccé. Tarár nam, ekzon nam óilde Conaing, ar zonor nam óilde Timmi Naing. Tará duizone de asé comment gorí aiccé de, mani añárar Rohingyar frene Arkan hoóde nan, yíanor mazé Arkan kiyólla lekí no de en hoiyóre hoiyé. Tarfore de asé, en hoi motto ítara de asé Bormar Mog loi adde, ar de asé Rakhaingor Mog loiyóre eéngori berai dóijje tará duizonore lottaile mari félaibo de endilla dahá zar. Toi berai dórar mazé tuáñra practical gorí dekíba, ziyán niki añár Facebook or page asé, page íbar mazé golile, memana emre bung zedáttu niki diyan dahá zar yíanor mazé zaile dekíba, 100, 200, 250 foijjontin comment óiye de, cúde tará duizonore, Mandalay adde zibá niki Rengumor fua dunuwaye Rohingya frene hoiyóre lekíyore aiccé, taráre berai dóijje de hoóñitto sar. Toi tarár desor mazé beci galali ókkol gorér, ikká gorí añí de asé comment in kissú kissú haçi félaiyi, Bormar Mog loi adde zibá niki Borma loiyóre tuli aiccé, taráre gail di aiccé, taráre. Tarfore añí uitará gin rakí di, toi uitará hoódde añára Rohingya hoóñttu loti asé de soó, ek ID card faiya buli hoiyóre, eçé de asé card hín de asé eçé tuille. Toi añára de asé political mani no de cúru turore, endilla añára criticize no de cúru turore. Zibá niki añárar Rohingyar leader ókkol asé, political manúic asé, tará hín de asé faibolla buliyóre, añí de asé video ibá banair, tarár hañsé e video ibár document fottor beggín tarár hañsé zaiba buliyóre mui beci dhoóñr goríyore acá gorómar. Toi eçé document inor mazé direct hoóñttu loti ki ki cón ókkol, hoóñttu loti leikká asé de, bosór ókkol leikká asé de, ar uottú gón ki ki leikká asé de, añí ki gorí hoói di onora saile beci gorí faiba. Ar de asé, document inore de asé, eçé ekká screenshot gorí loi diba, e cúrute hom gorí foóibo. Dahá zaibo añárar Rohingyar lekár nan, mani añár zibá niki page asé, íbar bútore añár page íbare follow goittó hoiddé no, comment goittó hoiddé no, saitó hoiddé no. Yíanor mazé añí ziyán niki memana emre bung map tuillí, yíanor mazé golile practical mani original gorí tuáñra lot faiba. Mani aib no dóriba, yíanot añár page or mazé golite hoiddé yíanor mazé mani sóiyi gorí lot faibolla buli hoitó saidde. Añí screenshot gorí loi diye cúru turore ekkári buza buza óiye. Toi eçé document fottor inor mazé inla inla leikká ókkol asé beci furan háilla leká, Rohingya Historical Identities Card, Rohingya Teacher, April 24, tattón kura konaisenga, Arkan tattón kura nesenga, Arkan da tattón kura cíyaci cíyai, giya tattón kura, tattón cíyara cíyaci cíyai, yakkán asé. Arkan diyé de tattón cíyara cíyaci nái, inla inla gorí leikká ókkol asé eçé, e óite loti añára eçé teacher gorír, mastori gorír, bade job gorír, endilla, u razekor, razeke, raza ham gosíl diya loti, eçé accíl, Tonse Comprehensive or mazé mani 30 iskul fuainde zaiyóre zibá niki giyattún British ottún decóre loiyé, eçé fuññoti añárar u razek accíl en hoiyóre de asé ítara Mandalay or fuawala de ítar nam Conaing, ar uggwá de asé Timmi Naing, tará duizon de asé musolmanor fua óit fare, tará card inore bair goijjé. Toi card inore bair goijjé de taráre de asé Borma loi adde Rakhaing loiyóre Moge zedin niki berai dóri, foijjonto comment goijjé eçé. Toi berai dóri zedin galali goijjé, añí de asé comment in galali in taráre gorédde, mani kessú kessú tura mura comment gorédde taráre gorér, kessú kessú de asé more ki gorér, e cúrute añí comment tarár gin haçi félaiyi, Rakhaingor gin adde, Bormar Mogor gin de asé añí haçi félaiyi, Bormar gin. Toi tará duizon gin rakí di añí hoitó saidde document fottor in de asé añárar zini criticize asé endilla, leader ókkol asé, tarár hañsé foóñsibolla buli fottí uggwá maincé video aré de asé interesting hísafe gorí no, important hísafe gorí ore hámaká share gorí zaiba, fottí zone foóñsaibo buli acá gorí. Toi eçé last ottu ekká diyé de, Document of Land, Pushkas tattón kura nesenga, the great great mother of MP U Chue Mong, with Chue Mong at Arkan, Borma. En hoiyóre ekkán diyé. Tarfore ki aró bout leká asé, English ot leká buza buza, ami ki aini anla buli fori no fari, toi onora buzi faijjó buli acá gorir video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.